Joasi naye kwa bugati. Ngayo kale. Obe ngara igete ita. Ngo sabatole ndeto chake chiro. Otare gotiga tokwana birabuo ekiara mbimanyire ng'ana egunibire iga gate bitume na egunibire totaiba ntogokwana biraria ng'akinu moroche ng'ori ogopinga agenda wabirete okay kosaba tore nguru chiaba muranchogu egwati mbara ganyorire ng'atiga babirenta twabaganyire eite egosira nemaki yanyora biaere yinta oo batebire ng'anya kooni chinkoko toganyete ebituma igo rero enchara eye rero eraundi eye nchara tekoreti ng'ai machenu nyasaye mbuya mono ase eng'encho gwasesenirie abana bao naende baretire ase eng'encho ya okoenena ng'a mbuya mono ekiagera naye kwabaire bono iga togosoa ase echiro twaboreri igoro esangamo naintugete ase omoika kora bionsi buna origete nakwo ogosaba ase yeso oyo ore omotori oito obateba ng'a tochakere chingoko etuoni nera omong'atebete etuoni ere eng'e koru eribu mpaka mia ngapi okay etuoni ase siringi 900 900 kwa nani 920 bibiti igoro eribu twaikire eribu tiakoborera na eyang'o etaragoro wanzire korikana eyang'o eribu na 10 yaikire osirini 50 100 150 150 we 50 oruro kiabere neita bono nyona nakorusirie o 200 200 300 400 400 elfu eyamo na 400 600 yachire 600 nauliru elfu eyamo na 600 elfu eyamo na 600 okay 1600 rimo kabere gatatu esta oyi omanyana kanga abagocha nesi totebe etuoni neyane
Ero ire ngamwante batiri. Manyane tuanie yabaka chatuma ka ndege ntokende. Bali chikoni oyolate tuanie mbali acha gocha. Yatali balende toko baraneke bakikiaira. Cha kuokota si cha kuiba. Okay. Choko ingine aigure ne ngusu. Ngusu kwa bana ya romi ya saba chioka. Kiara ne ngusu 700 kwa nani? 700. Chine chiane. Ngata wana lioko late ichiao. 700. 750 eji. 750. Ya chile 70. 800. Ya chilo 20. 30. Ya chilo 50. Na chilo 55. Ya mentri siringi sana. Tulikoja kubwata chile yeteli eli ya kwirende. Iyo eyenke mumi. Chile muamu. Good. Siringi sana nja menta igoro. Ya 55. 60. 860. 860 ngoja kande ko bara. Okay. 860 rimo. Kabere. Gatatu. Amanyana ningo. Mianane istini. Ero ne anen. Otakete. Okay. Eyana ananero. Elibuya ya machioka. Elibuya ya mo. Elibuna 10. 20. Tuachira 50. Wachiro 60. 100. 50. Okay, narule 200. 230 onyolile 30. 50. 1250. Achile 300. Achile 300. 300. 310 na anyoliru 10. 310. 50. 350. Ya achile 80. 380. Okay. 380 rimo. 400. 420. Na wanyana haya 450 bwana. 450. Orule 80. Orule 80. 1480. 1480. Oya achile 15 kwa uliro. Oya achile 70. Maana no monyora chisiringi sano. Ine yao. Achile 70. Yake sabu bono. Tagwa kamatis. Yake sabu. Okay. 170 rimo. 170 kabere. Yachile 15. Igore elibuna 500. Okay. Elibuna 500 rimo. Elibuna 500 kabere. Yachile 50. Yachile 50. Yachile 60 baba kwa uliru. 60. Okay. 60 rimo. 60 kabere.
70 yachire 80 baba nochonye ikere ngarole yachire 80 kai bono singi 20 na chako ego chabere 16 baba chachire 16 oyo onyora igo kwa moiro koboko igo ndete yo komenta none chisiringi sana murusio twanye koboko okay 16 20 na ikire 16 20 ngaki oroja okay 1600 tuachira 50 20 aetika tuachira 50 1650 aba barabona batengeri okay yabentiru 10 baba nochonye ikere ngarole yachire 60 60 okay abaguchiaiga n'abatugi gose nechitachiri gose n'abataka ekemo kiabo good mubwate ekemo kembete igo twaika 16 60 okay 16 rimo kabere 70 80 tole togotebe 85 otebire 90 onyere bori nonye koranga nero yachire 17 baba ngarole yachire 17 okay 17 rimo ngwa komenta no singi sana obe igo yachire 17 bibiti okay ngori komenta singi sana chiba 55 omate muno kumonyora isano omourete isano manye yachire 60 tata ige korwa guchiari omate ngare kobwa korwa guchiao ngakioroshe 1750 igo chabere 70 ngori komenta siringi sana nyeire kiara ekire 70 yaikire igo inwe mwasarenda ere 17 oyachire 80 tata tokomenta osirini chioka komenta yu komenta osirini yu chali sio ina komenta osirini chali irenga baiki enta manini bale bono 17 80 yani abasacha gaki moko momentera iga kiara ne itachia ikire imoko momentera iga linda ngego chibolete oyo tenjeni omuwete okate cheni ninsare nonyoro mareu ngaki ngakiorocha kwane besa igareite ire ngano kwa mentire je ikire yara ne itachire okay amuwete irenga aya tata tiango mentero usirini echoga ande 18 ngakiwete yebona ngande bamentiro usirini yachire 18 20 atari yangu iwa etwonie tutate koragora karathia turagora eye irenga bono twaika kiagera morisi nkorigia ritwani yaye twachire 18 20 igo chari cia kouru etwani koro tingi usirini chioka okomomentera komochangira momenta nyoi sano kiagera 20 ere momentera aye yamentire 10 yachire 30 ewe yachire 1850 ngakito chakora abatengeri abainu muri komenta kende igesegie ya tokobu ngaiga nonya rosi taria arare mune segiere ngancheni okomobua ngai rosi are seginera baba ngakike kare nara karanse te kerogo esegiere gaiga no choto boe baba ngakike kare yaikire 1830 1850
etene ine 1850 rocio ta comment nyoi sana. Okay, 1850 rimo. Chachire 60 baba kwa uliru. Bakungu bangire. Owe ochire 70 naira talinze. Ntali arabwe kole. Yachire 1870. Okay, 1870 rimo. Koru 70 nande che 30. Akwa menta 30. Iko chiabere 19. Asi bono 19 yeso mbui. 19 rimo. 19 kabere. Owe 1910. Mbui andrata komentua. Jajire 1910. Iko chiabere 1930. Baba. Rende twakolire ligori. Ngase 1930 tole. Oikire 1950. Kwa mwere 50 njiraba. No kwa moire nando oyo munyurire. Kyachire 50. Bareng'aniri 1950. Oyo nando mentire chisiringi 10 kyachire 60. 1960. Gata se cheni. Nani cheni yotang'anire. Okay, 1960 rimo. Kabere. Gatatu. Ara cheni tuone. Okay. Yene ya magena. Okay. Yene ya magena. Ya magena irenge koni. Okay, 600. 600 nkoni. Kiane ya magena. Tali musu. 600 kwa nani? 600. Ya chire 10. Ya chire 50. 70. 700. 750. 8. 800. Ya mentire 10. 810. 820. Kama kulikia manyane tarago. 820. 850. 60. 70. 80. 90. 890. Okay, 890 rimo. Kabere. 900. 900. Okay, 900 rimo. 900 kabere. 920. 920. 920 rimo. Kabere. Gatatu. Goirire. Manyana ni. Monto tatu matuma go jange ngoko na leta ngatinyi gweti go senja oni. Nduji ngoko twaoniri. Yabone yangu. Yabona na kingo nyubwa. Okorora na relio mulisi aligia. Aya na kingo nyonyori rogenda. Lika banu liko ko rujumuini. Yemba liri. Ayarate ligosha. Tisa 20. Eyo mate yajire. Basi bone ya magena naende. Muna mwate aba 600 chioka. Abe yero matuka tatu iga. Aya 600. Ene ya magena.
610. 610. 610. Engokeye 610. 620. 30. 40. 80. 700. 700. Amate yikuruga kanisa isabiri ebwatu musararo gwetani iliuka bwateka nyaturamanya 710. 710 yajire 80 mose 780. 90 shilingi 10 kwa 10 bwanjege ngokeiru nduthi 10 chiba 800. Okay, yabere 800 ngo uruole 810. 810. Okay, 810 rimo kabere gatatu engoko nera iga yebono gebwate maki teliko chigosira ene cheru na kierange nero marionya 600 chioka ingoko chiaberi 600 nare koni 600. 600. 600. 610. 620. 620. Ara diga grupu ye moro jara ngo gorereke bali barabumwe ngo gora bale no baragose barane tini ngao bale aya pesi nerere kurumata abone etengerete arora nyongo te yo nankore lakini nabo okay 600 na kitu hiki irenga wata irenga bakuruka baika line ngao ire naja koboye ekweba era nziro boya engoke naja kamia 600 kwa menta na 10 na menta chapa 20 aya ndo 20 ngo 650. Okay, najire 660. Oigo chaje 70 najire 80. Okay, ego tuigiri 700. Okay, 705. 715. Ego yaigire 730. Ndio naro gopinga 730. Tuliko runza tukore tingo kaboli nyagwa chakora kiana leo mali 750. 750. Wona ngo ketaji kurara bolere oracho bolne rangi yachi kutikale marangi tikaki akiri kaki ezeye 750 rimo 750 kabere 750 gatatu no nchiba 800 bono tokoira. Okay, biashara bijingo ko byari ebituma biraiga ebituma byaga suira undi etata birabuse motolere ngamata batole eite ebibono manyana ngayara tatenge metolo nerenga 7 iko 7 times 8 irenga 560 ebituma ibono 550 chioka 550 kwa nani abanda ingane bituma bae kugora mbirie bimwamu mware gora ozenebi emaganya tali goli na atabire 560 300
Kale ndu atebanga na bali monere. Okay. Digana ala jakira no 300 ejigwateba. Okay, 350 bono. 350. 300 ndio gwantebi. 350 limo. Okay. Irenga gwateba baba. Ebitume bisiringi 350 nateba na amentira 50 jabere 400. 410. Amentira 10 jabere 420. Ya 450 mwabere babere na chiro 60. Ochire 80, 480. 490. 500. Okay. 500 limo. 510. 520. 550. Okay. 550 limo. Kabere. Gatatu. Monyene. Alale Charles. Ebibono nabyo. Namba irenge yali ngoroje. Namba 13. No, namba 13. Emetolire yega irengere. 16. Emetoliro 16 ingeli kuna 200 choka. Elibu na 200. Elibu na 200. Okay. Ere jirole. Na china agolire. Ere ningole na ande ngoni kirajyo. Ochire chisiringi 5. 205. Jabya jire 10. 20. 30. 80. 100. Oyo taba. Ajire 100. 190. 190. Igon 390 omanyete. 390. 400. 450. Ngoi mokole bose yasira. 450 kwa nani? 60. 60. 1460. 1460 limo. Kabere. Gatatu. Binde mbira tata. Biyo manyana bano ningo. Okay. Ebire metodoro 20 taliba. Bosabano. Nabaiko. Okay, elibuga ya mana miyene chioka ege torekemo. Elibuga ya mana miyene. Na ya toko ni bose. Ngujali. Tuwata ndwa. Elibuga ya mana miyene chioka. 420. 420. 20 tu ajire. Elibuga ma bali bakare koni biriye bikoro. Yani nkoni nakora nande baji koni. Elibuga ma na 420. 50. 60. 80. 90. 100. Okay. Elibuga ma na 500 limo. Kabere. Na 10. Gawara kule bituma. Awajira 50. 550 bituma. Mbeke byonzi baba. Taicho mbingo kora. 550. Okay. 550 limo. Ege torekemo. Toliro 20. Okay. 550 limo. 70. 70. 80. 90.
ochire 90 igonta manini kwa imokera ngokumiore banongo sinyore kurwa ochire 90 bono igwana bono ingi bibitini 90 bibitini 90 16 mwana mwana andazi kweli ndo mna bia ndata komenta yachire 16 bakuri anda bono karanzi 1600 okay na ikomi tako mamokarae na ikomi yachire 20 30 16 30 hamsini 16 50 okay 16 50 rimo 16 50 kabere 70 70 75 75 twarura hapo 75 no tuachire 75 tu 80 80 chajire 80 80 85 okay 85 ulimo kaya ngoja komenda sana okay 90 90 okay 90 limo 90 kabere 90 gatatu kauyo 90 ntoliko aninse anya kiro kiri iguru wana bano nabwate iraiga naende 90 echo ngango 1690 nabie bimo naende 1690 limo ebi nabie binkoni bono oma ebi twakaire aseri igoriri njagere zingaki ano bachango aka mateli jibwe gatoikabu okiana wabirenga ini Ustayona tuonye teno yo kwa mawaida kusama mawaida ni gari. Inze aya tuliko beka bana tole bobe. Ebia ebintu ikoni. Itwana tikale. Baby. Bitokoni. Tago tige bitokoni yo sayo tokolie bitoko chakolie round yende. Bitokoni. Okay. 1690. 1690. Aya. Tia kunya kuboli yesta. Kwanza boli rosi kuchali. Boli rosi kuchali tia kuboli kuchimoino. Nga kyote. Ara me interesa. Nga kwanza ahora. Oire 90. Okay. Okay. 1690 limo kabere gatatu irauja ebi nkiabete ngo manyana nkoli kigwarenge omo no lingwa nyoro manyana gotembia erenga moko bekera 10 10 700 joka abekera busa bwata 100 hiyo li rahisi 110 isi 50 yeye 60 70 mwabere mwanzi na baba 70 baba teba 80 90 eso lio moino naye 700 mane mwarenganiri 710 nande mwarenganiri 20
30 750 750 770 800 800 805 Ombui haki ikomi 800 Ombui tarakani onde tagora chiro tole nani ombui yana toka limito naye ombui 805 amen sana na amen sana kwa mente sana basi na amen sana chaveri ikomi na 15 na chiro 25 igona lio mbuya tete anto baragira nyanto batagererete mbali gombe kachibese chiabaro intu twachire 825 igonyo woto munyo kigoro maga sora itoikere no 30 830 orueli okay tuabu irutata taraita ba ngakiota getaita be yani ota geta aseka nalio na mayo itabire orure libu oyo mentiri singi sana omuire rondero ombui okay 1500 okay 1500 limo 1500 kabere 1500 gatatu aruwebecha ebi amanyana ningo ebi tume bineme tolere ngabire 5 metolere 5 shilingi 300 chioka 60 70 egeke ngaka na rende garatiga irenga tuaika 370 tole 400 400 410 okay 410 limo 410 kabiri okay 420 okay 20 limo 20 kabiri 20 gatatu mbati wirene otaba ura ombuya echase egunia ebyao tolere ngabire ebine byango imere ngabire 5 wana 300 chiri cha kawaida 310 30 40 70 370 kiabere 400 na 10 ina 20 na 20 420 okay 420 limo 420 kabere 420 gatatu no mente 50 bono tingo njoka ari uchari urike ebyechi yoyo emetolere ngabire munenge njere 300 chioka 300 chioka ngoni ngori okogora 350 350 ote 350 na chuma ntatewa naye 60 360 80 90 400 okay 400 limo 410 naye 10 yate yakoba yabeire 10 yate biru 20 30 430 okay
35 ero itimbo lia gongire ombuire ero in 35 chire okay 35 limo 40 mwabeire babere tokomenta isano jio katoro chiba bamano iri 340 emetolire 5 bibiti ano manyana watera nerenga turagera rende 5 mate tuweka 4 bibiti okay omanyana oyo tuwekire 4 bibiti okay 4 bibiti rimo ane monyole 4 bibiti mbabere mole 4 bibiti obarusirio na isano chabere bibiti 5 kera mole babere okay bibiti 5 limo bibiti 5 kabere bibiti 5 gatatu gacha kujabu kajaga sangiri kite inu matengara sangiri gosere metolire ebere yere ebere mia yoka mia mina 10 120 30 40 bibiti 60 80 okay 80 limo 80 kabere 80 gatatu naye baba soera nyumba yamocha 80 omanyana ningo okay akurikega lipopo ndiraiga lipopo liana no sirini ngoni nakonda atenja koni osirini urwo uliruere 10 chiro nje ngoni osirini ngoni lakini nje bono nchomuno moonia osirini ina nyangiri liachire 30 ayateberera 10 liachire 30 bibiti bali bamaete maana yeli ipopo bali motamanyeti inu tiga 60 65 okay 65 limo 65 kabere 65 gatatu ebitume ebi igobire 12 gatuma kamwe ngako akaro kere kebese 10 bono igwa libaga lya mama jo 20 ingasiringi 80 niachire 90 mia 120 30 50 60 70 90 200 na 10 250 ayano manyanga imbire ngabire to kubikira byachire twaikire 250 madie kiale lakini no hara okay kono byakire 250 okay 260 70 70 byachire 70 300 omobuire okay 300 limo 300 kabere 300 gatatu baganimba ikoli bituma obuiruo mate turamanya otigire bitu byachire okay tuajira ebituma ne byango ebyomongino oyo yani mbiba seko iri jikoni onye jikoni talio byale kogenda pio pox buo okay litoke
ng'ombe elikia bete gosiru ne chisiro isano ando moeli yagwa baminto gakino na betu ekichingo bogeka imwe ng'ana kibasi tatagete egiaki ekiane echiro tole omaetengo abanyama abera mange mambi morente morentere. Okay, ritoka ng'ombe lirie chisiro isano nande likogwa wate mata baonie bakuliteneni ono enu owegetense mwanya okora chombi libeke litenene igo igo. Okay, injili togeria ne ngone siringi 320 ng'oni 280 ng'aki igoire ng'ana agora kuri mugondo bakoko bogori baka nkagorete 320 ige biasara li basi bikogenda 330 350 80 380 yani mokoli sabura mutaragura 380. Okay, 380 limo 380 kabere 90 miaine miajire 410 420 abana nkora ali bari kiara nkiabete ngatira kwanwa nekirete 420 kwa nani? Okay, 420 limo kabere gatatu ubuira lito aya tiga njuoja teneni eli ali topete bakogota tiga ayo utagura weka ujalia tiga maswali. Okay, ndabaro gocha teneni gocha eli igori tobete abanyabiasara bari bachombi banonsongerere okoririoka straight ma. Okay, miaine chioka 420 30 50 60 500 510 520 550 mwabere babere 600 610 650 700 700. Okay, 700 limo obe tata no jolire chachi 720 bata bile 20 30 50 chaka gokolira 70 570 ngakionga asitega 770 80 90 800 ningire gente jiro ndwanza gutugutera ngate gente ki kuonia. Okay, 800 limo yajire 10 20 820. Okay, 820 limo 30 40 cheni yani chisiringi 10 kako 10 na chikwa batigera asa njore batatu obe mbabere bale iko kwa batigera ka chisiringi 10 chako bale ani kobeka yachi ba bibiti. Okay, bibiti bata bile 60 menta isano enda isana 70 80 menta isano chabere 900 baba 900 chiri
ase cheni are tagoikera ega chachire 900 900 chire okay 900 limo obe 920 iganga bakungwa amo changera cheni agore itokeri 920 cheni are nayo 20 era 10 are okay 920 okay 920 limo 30 40 50 oyo takunya kulia yo monto orogo ko igure bibitigo chakwaniru njeni matagete baba mamentera bono oigwete yekire naye ni bibiti bono insigisti akare obe ngara tete yachire 79 80 wate birelibu yaki elibu asengo okay elifu limo kabere gatatu nigono kwa ndenga ntigere tiri bibiti ge yisi bibiti yange naya ya saro wa ke sabo nya to wa kamatisi ono kosaberande bali bareta ababoliri motenene bali bareta na bali bagora nasabire motenene gera tokoro gosaba ya baba mwongo ngari twagorete baba omwongo ne bitume bitu kare